Ladôm han geujok meukawen ngon teungku, ban geujok meukawen ngon teungku le aneuk. Nan sang teungku aneuk diko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabila, wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila. Wa ba'atsa ilaina Muhammadan mu'alliman wa rasula. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman wa alhiqna bis salihin. Amin ya rabbal alamin. Marilah segenap ujoe geutanyoe puwoe keu Allah, nyang mana lé Allah pada malam nyang berbahagia nyoe, nyang ka neulimpahkan rahmat dan karunia-Nya geutanyoe bersama, sehingga sampoe 'oh that meuteuneubi sehat walafiat, sehingga dapat berhadir bak teumpat nyang sangat berkah ini. Dan perlu di kita ketahui, nikmat Allah nyang paleng rayeuk neubi keu umat manusia, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam, dan juga taufik dan hidayah. Deungon adanya iman dan Islam nyang neubi lé Allah keu geutanyoe banmandum nyoe, juga dibarengi deungon neubi hidayah dan taufik, sehingga geutanyoe bak malam nyoe teupanggil hati untuk talangkah keunoe, karena nyoe meurupakan adalah panggilan iman dan juga karena ka neuboh taufik lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet meungandeng saleuem saban sari geutanyoe aturkan keupada Baginda Nyang Mulia, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana droeneuh nyan nyang ka lheueh neurobah wajah dunia dari alam seumbah beurhala keupada alam seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari alam keubodohan keupada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan agama. Taakui atau tidak, Rasulullah meurupakan sidroe ureuëng nyang angkat emansipasi wanita. Karena jameun roh gohlom lahé Nabi, ureuëng inong han saban hak di ateueh rhueng donya nyoe. Bahkan lam seujarah jahiliyah, meunyoe jideungoe lé awak jahiliyah lam saboh rumoh nyan na lahé aneuëk miet inong, nyan aneuëk inong nyan dikoh takue, dan ateueh ureuëng chik dicok saboh sanksi huköm. Bék ilée peue laén, Saidina Umar sibagoe sahabat Nabi sendiri, gobnyan pernah dalam sejarah Boh jantong hati geuh aneuk inong nyang paleng geusayang, kana deumi atoran jahiliyah, tega gobnyan geutanom aneuk geuh, geutanom udeb-udeb. Nyang keujeuet di saát gobnyan ka Islam, kondisi Saidina Umar gobnyan sigoe-goe geuklik, sigoe-goe geukhém. Sehingga sahabat laén geutanyong, "Hai Saidina Umar, sigoe-goe ka hana muphom ka lheueh neuklik, sigoe-goe ka lheueh neukhém. Nyang neukhém keupeue, nyang neuklik keupeue?" Peugah teuh, "Kiban han lôn klik. Aneuk seumata wayang boh jantong até cukup ceudah rupa, tapi deumi atoran jahiliyah, rela lôn tanoh udeb-udeb. Óh lôn bayang wajah aneuk peureunah lôn tanoh udeb-udeb, seudeh lôn." "Man neukhém?" "Kiban han takhém, jameun lôn watée gohlom geubuka hidayah lé Allah, mantong lôn seumbah patong beurhala, bak saboh uroe peureunah lôn peugét patong dari teupông terigu. Lôn peugét teupông hi ureuëng. Kana watée lôn woe iglé deuk lôn pajoh teuk Tuhan beu biôk. Pajoh boh idong, pajoh ulée, pajoh jaroe, pajoh aki, tinggai teuk boh tulo Tuhan." Hai teukueh kan keu ureuëng. Ka keuh ujong nyan nyang tinggai, nyan yue pajoh, tinggai keuh. Kiban cara taseumbah Tuhan, watée ka deuk boh-boh tulo Tuhan tapajoh. Maka óh watée gobnyan ka Islam geuklik, teudi bukon teukhém geuh Tuhan jameun. Leupah teukhém geuh. Maka Saidina Umar gobnyan watée saát ka neubuka hidayah lé Allah, óh watée geuingat nostalgia jameun gobnyan geuseumbah Tuhan geuh, geukhém. Óh teuingat geuh teuntang gobnyan aneuk peureunah geutanoh udeb-udeb, teuklik. Maka di saát lahé Rasulullah di ateueh rhueng donya nyoe, atoran-atoran jahiliyah nyoe geubasmikan, hana lé. Nyang keujeuet lahé Nabi nyoe jeuet keu rahmat kon geutanyoe manusia tok. Bansigom alam jeuet keu rahmat. Mandum, ya, lat batat, kayée batée, trok bak cagée, nyan di ateueh keulahiran Nabi cukup teunang. Ya, nyan maka nyang angkat emansipasi wanita hana laén, yaitu tok Rasulullah. Lheueh nyan seulaweuet dan saleuem lom geutanyoe aturkan keupada al dan sahabat beliau sekalian. Nyang mana lé para al dan sahabat nyang ka neuikot jeujak peujuangan Rasulullah, pat nyang na prang seulalu geuhadiri lé para al dan sahabat. Hana prang nyang hana geuikot lé para sahabat. Dan sistem sahabat neumuprang hana yo neuyatim aneuk. Dan hana yo neubalée peurumoh. Kon lagée geutanyoe muprang. Watée musoh beudé, watée na ureuëng pakat prang, han kujeuet. Janda inong kunteuk. Takot istri. Suami takot istri dalam filem. Tapi lé para al sahabat hana yo neuyatim aneuk, hana yo neubalée peurumoh. Teutap neupeujuangkan saboh kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat dan keampunan yang cukup wajar dan disampaikan kepada ulama-ulama, baik ulama mutakadimin atawa ulama yang muktabar, yang mana lé Allah Subhanahu wa Taala bak saát nyoe mantong neukeubah sidroe sapat teuk di ateueh donya nyoe sibagoe lampu untuk umat manusia. Kata-kata takzim dan doa lôn tuan nyang paleng rayeuk keupada Al-Mukarram, ureuëng syik kamoe beusama, Abu Mudi beserta keluarga, yang selalu kita doakan beliau beusehat walafiat. Penghormatan lôn tuan nyang paleng rayeuk, yang pertama sekali kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, juga gurée lôn tuan rôh masa di Dayah Mudi, Walid, sebagai pimpinan dayah Syamsul Ma'rifah Al-Aziziyah di Tangsi, dan beserta keluarga yang saya hormati semua. Nyoe putra lé, oh. Oh, lôn pike bagi BLT hai. Hah? Tak yot lé nyoe. Ya, na eu jura ura-ura lé nyoe. Macam cepat mungkin kah? Ha, nyoe kiban nyoe, hana jadi duek. Nyang peureté gaya warong nyan terdampar lam daun. Ya, ban nyoe kiban ka aman, nah. Ya, nyoe ka aman ka jeuet dah. Dah mulai. Nah. Penghormatan lôn tuan lom nyang istimewa kepada dewan guru, baik nyang agam maupun nyang inong, imum syik, pak geuchik, perangkat desa, teungku imum, tokoh masyarakat, ketua pemuda dan pemudi, dan para undangan ban bandum, istimewa penghormatan tuan nyang cukup rayeuk kepada santriwan dan santriwati yang masih bernaung bak dayah yang kita cintai ini. Uduk jih lé upah. Ha, iwa. Ha, nyang kiban ka aman, ah. Keunoe bacut butô, na awak nyoe 14 uneun. Ha, ke? Ha. Ka, ke? Ha. Kaum muslimin, muslimat nyang lôn tuan muliakan. Bak malam nyoe lôn tuan sangat bangga dan sangat duka. Mangkane lé bangga na duka lom. Keubanggaan lôn tuan kana geupeucayai lé gurée lôn tuan lé Walid, geuyue sampaikan tausiah singkat di hadapan santriwan dan santriwati. Padahai lôn tuan meunyoe lôn bayang-bayang jak ceuramah di hadapan adik-adik sekalian, hai si lam dayah, nyoe kon beureuséh tamukat sira keudeh u laôt. Beudôh mugée sira, geucok itangen geujak ba u laôt, sira, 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 ikhém awak nyoe laôt. Pakon? Karena droe keunan sira. Meunan cit malam nyoe lôn tuan jak sampaikan lôn naseuhat droe-droe mandum. Nyoe lôn tuan rasa droe ka seuhat-seuhat mandum. Di kampung. Cuma bak malam nyoe lôn tuan hadir, lôn peunuhi undangan gurée, nyang peurtama jak silaturahmi ngon gurée, nyang keudua jak curhat peungalaman-peungalaman udeb rôh masa kamoe di dayah. Nyoe keunyoe nyang duka lôn, tapeugah bai keu gurée kah? Maka meunyoe malam nyoe neujak deungoe tausiah nyoe hana. Teuma peue cit kana ka troh teuh. Hai, peungalaman-peungalaman mantong tapeugah. Ka jeuet meunan dek kah? Peungalaman mantong, dra laén lôn ka tuha lôn kawin. Kiban cara beudeungoe beutuha droeneuh. Nyan nyang tem sagai. Karena pakon? Karena lôn tuan nyang keu Walid gurée lôn beumasa di dayah Mudi. Sang lôn tuan rasa meunyoe tanpa bimbingan Walid, sang lôn tuan hana lagée nyoe. Han teudeungoe pih teuh. Ya. Tapi beureukat didikan para Walid, beureukat didikan lé gurée, sehingga lôn tuan uroe nyoe ka na dikeue droeneuh. Boh meunyoe hana geudidik lé Walid, meunyoe hana beukorban Walid deumi lôn tuan jameun di masa Mudi, tang hana meuteudeuh pih lôn nyoe kadang ka teutreh dari. Ya. Tapi, ko ayo lé geudidik kamoe, nyan geudot lé, mutanom-tanom geudot. Mana lé kiban? Kan gak bedai ka? Yo tu. Tapi beureukat Walid ka hadir keunoe. Ya. Beureukat Walid lôn tuan uroe nyoe ka lagée nyoe. Hai kon lagée buai Walid ka populer, ka sukses hana. Pane sukses nyang na keu badan lagée keuraya. Ya. Ulôn tuan tamong u dayah Mudi jameun, Kana tanyoe jameun hana teucatat dah. Bék salah thon 1992. Sampoe 'oh nohat lôn tuan mantong seumeubeuet bak dayah Mudi. Nyan sigoe ngon Muhammad Aneuk Walid. Ya, sigoe nyang beungoh, lôn pih beungoh. Berarti 2022 barô itamong lôn tuan, insya Allah deungon beureukat Walid mantong di dayah Mudi sampoe 'oh nohat. Berarti bak lôn kira-kira ngon kalkulator lôn nyang han sép patri, di 30 thon lôn tuan mantong di Mudi. Alhamdulillah. Meunyoe sukses putra, hana. Meunyoe nak lakée péng bak lôn, hana. Di nan treb ka 30 thon, meunyoe neumeukat Malaya, sang ka itabloe Cina-Cina. Tapi secara duniawi, saya bukan orang sukses. Tapi secara ukhrawi, saya bangga. Secara ukhrawi, lôn sangat bangga sampoe 'oh nohat dalam kehidupan yang sangat sederhana, dalam keluarga yang sangat biasa, tapi lôn tuan uroe nyoe mantong wét-wét bak dayah Mudi, bahkan jeuet keu gurée Mudi. Cukup bahagia lôn. 30 thon lam dayah. Meunyoe tabloe keubeue padum boh ka itoe aneuk. Keu ka brok punggong-punggong nyoe. Ya, 30 thon. Tapi lôn bangga. Sehingga uroe nyoe lôn berada di dayah Mudi. Ya. Ka 30 thon ka jeuet keu gurée. Peue lôn nyoe sidroe keuluwarga nyang peukheun nyang sukses kon. Peue lôn ureuëng kaya kon. Peue lôn aneuk ulama kon. Aneuk ureuëng biasa that-that. Nyoe lé geutanyoe keuhidupan lôn. Nyoe lôn peugah peungalaman teuh, ya. Jeuet meunan ka? Geutanyoe peungalaman keuhidupan lôn. Di beungoh kamoe jameun watée dayah Mudi nyan, jameun kamoe magueng keudroe, kon lagée jinoe na catering. Masakan favorit kamoe jameun i dayah, ureuëng phon. Nyang keujeuet pang kudo teungoh iko. Ya. Lam ujeuen, lam ujeuen teungoh iko. Ureuëng phon tiep malam, tiep beungoh. Ya, pok di Blang Paya. Ya. Makanan nyang favorit ureuëng phon. Oh watée pajoh bu cok uroe ngon phon. Ngon keureupuk jengek. Ngon keureupuk ék keubeue nyan. Ngon keujeuet watée kupajoh krang-krung su. Ureuëng laén, peue keuh 300 meter deungoe su keureupuk. Krang-krung, krang-krung. Tapi habéh bu saboh ayah. Tindai Walid nyan jameun. Walid leubeh peudeh lom nyoe likot nyan. Ya. Pane biaya bertahan di dayah? Jak keumeukoh hana meulang paya kamoe. Meunyoe jameun keuh jak tri RBT. Jak keumeukoh, ilong han jeuet keumeukoh, kupok padé. Nyang keuh tuwék kubacut, irup lé padé. Jameun panyang keu ilong watée lahé keubah lé ureuëng chik ilong. Raya panyang ku awai. Mang kana putôh kuwapok padé meuék ku deuk. Nyang keuh jikuk icah ku. Ya. Nyan habéh blang paya sai ka keumeukoh, ya tupah. Pok padé, enteuk cakau lé pok padé, neubi jakeuet kamoe. Meuhana bi kumeudoa boh hana gak padé, ka yo keuh. Nyang keu irau sabe lé jakeuet, kumeudoa kon-kon keu rumpok padé. Oh, pane geuteurimong reutak droe, tapi yo cit. Lheueh na engkoh pok padé, na jakeuet lom. Jameun meunyoe reutak-reutak lôn nyang meunan cit lé boh nyan walét teupeugah, nyan kamoe jak hai tangén jameun. Ilong watée sumbo i keudè Samalanga bak balée inti nyan, ijok hadiah lé gob saboh itangén. Itangén brok ijok. Rhem hana ijok, itangén toe ijok. Nyang tiga watée kuplueng nyang kana ka teulat meurhem ngon keudè gob. Nyang keunan rhem cakram droe ku. Nyang keu nyan rhem cakram, tapi pede luar biasa. Hana yo, hana grogi lom. Kok gagah kok itangén. Ija krong kok, kok bukon kupinggah. Gajah duduk lam kanan. Oke, watée kujak, nama sabe baca, gajah duduk baca. Nyan lôn peugah bak droe keunangan-keunangan kamoe asai malam Jumat geukheun idéh meuleuma. Malam Jumat kamoe nyang trok-trok balée lé nyang meulai nyan na, nyang meuleuma mandum. Ai meuleuma ka mana jago meuleuma mandum na peugét cagru. Ilôn neupeugét cagru nan saboh hayan peugét 15 droe ureuëng pajoh. Hai kiban jeuet 15, kuboh ié beuleu. Nan cagru, dari jieb ka ié. Nan kacang dari tujoh neuk, nan ka kumong keudroe bak putroe-putroe wai. Lheueh nyan ilong watée malam Jumat nyan, kupeugah leumak keudroe, lantoe jak bak kantin, pai jikatan. Putra lôn peugah dugok. Ilong seupôt tali dugok jameun. Dugok lôn ayeue that, nyan ubé noe raya dugok, ubé pha, ubé pha tithon kupeugah. Dua neuk kutik lam deungon ka nom. Ya. Lôn teuk, lôn magun teuk dugok nyan, dua neuk sagai lam deungon. Nyoe teumbayang, nyoe lheueh dam lalai, sang lheueh muhadharah, sang nyoe ka gét masak. Bang kuat rueng ka tan masak deungoe. Meuputiang listrik deungoe, ék masak deungoe. Tapi pede lôn, seumangat lôn untuk berjuang demi masa depan lôn tidak pernah lelah. Padahai lôn tuan berangkat dari nol. Kehidupan yang sangat sederhana. Tapi meunyoe percaya luar biasa. Bak lôn jak tuntut ilmu nyang beurangkat dari nol. Lôn tuan keu ijazah, tok ijazah dayah. Uroe nyoe kana ijazah S1. Nyang keujeuet bak HP ka ikheun SAI. Sarjana lôn manoe hi kusagai. Sarjana hukum Islam. Nyan gara-gara jak meunimba ilmu agama, tapi ijazah S1 na keudroe. Jeuet, meunyoe calon bupati ka jeuet keunan ijazah. Meunyoe lôn calon gubernur, inten piléh. Saban cit mudakir nyoe, mudakir laén. Hah? Man beda sagai lôn tuék gob panyang. Hah? Nyang ban lé Allah Subhanahu wa Taala, pakon modal seumangat. Seumangat. Watée lôn jak sikula di Bayu, teumasok lam nongka na ranking. Watée lôn ureuëng nyang munjuk jak bak kedoktoran, bak Akper watée nyan, peue keuh bak SPK. Man bak ipike, lôn pike itéh nyoe meunyoe droeneuh hana peureulée jak bak kedoktoran, han lewat neuh, pakon tuét neuh. Gara-gara tuét deuh seumangat ku. Man di na tuét, oh, meuko jih tuét. Padahai nyang teuk u dokto lé nyoe leubeh tuét bak droe ku. Nyang kuteupue kon kupeungeut ureuëng. Usok ya jak brok lé pintoe. Ya. Nyoe paham jih. Nyang keujeuet seumangat geutanyoe bak nyang meununtut ilmu agama nyoe, bék pudar. Droe nyang inong-inong beupede lôn lam dayah. Nyang agam-agam meunan cit beupede lam dayah, nyoe beukeurah mat rot lam dayah. Bék watée tawoe gampông, tanyong lé gob, "Pat kajak beuet?" Hana jeuet peugah bak dayah. "Pat kajak beuet?" "Pane kuwak beuet ilôn keu bak kampus ku." "Kampus teuh?" "Bak kampus Uniga." "Bak Unsya." Hana jeuet peugah inoe bak dayah Catul Makrifah. Geutanyoe ureuëng inong nyang beupede, ureuëng agam meunan seumangat. Bék tabeuet tahu-tahu teunginggi. Ureuëng agam meunan cit, teuh guru geubeuet bak dayah tahu-tahu teunginggi, jakrong iék lé keunan boh ateueh pruet. Ya, di ureuëng inong pih teunginggi bak geuduek, iban cit seumangat. Beutreb lam dayah ngon meurumpok iéleumé. Naseuhat droeneuh ureuëng inong beutreb. Di na treb 20 thon meunan lam dayah. Oh, 20 thon na bati na cara nyang soe meukawen. Ureuëng tapeue meukawen kok yo, sang kawen nyan lé mangat that. Boh nyan ureuëng agam meurumpok, jeuet keu mangat. Meuiroe ka teulah keu meukawen, deh kubeuet lom. Neubeuet laju singoh meurumpok keudroe jodoh ureuëng agam nyang tari troh bak kan troh bak droe, na meutem meudoa beuyakin. Neukaluet beulega, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, jodoh keu lôn nyang tari, nyang kaya, nyang malem, nyang ganteng." Ladôm tuwoe meudoa ganteng, meutrok teuh nyang malem, meugura teuh hi. Mahli peuet tamat. Teuta-eu hi tinggai geuh. Dijuleng geuh. Geuneuk eu mak dua roh geuh gob. Nyang keujeuet beutari. Mandak teungku-teungku ka lheueh tari nyoe kan. Habib-habib di Jawa nyoe kiban tari-tari nyan. Dak ulama-ulama Aceh pat kureueng tari. Malong lagée hana tari. Nyoe ilong lagée nyoe galak aku. Meunteuh neupeugah droe na tari, ilong lagée nyoe meuhôi ku, nyang keujeuet paih that selera ku. Malah jeuet protes lagée. Ilong lagée nyoe peureulée droe ku. Peureulée droe ku bék tari. Andai kata lôn tari, hana inoe idong lé. Aji keuminta filem di Jawa. Saja Rhoma Irama, meunyoe bui kayée lakée Rhoma Irama. Nyan, lôn teuh kujak u Jawa uroe nyan, nah. Ipike lé awaknyan aneuk Rhoma Irama. Rupanya watée cék ka lamiet Rhoma Irama. Nyan, hana barô kurupu Aceh droe kutari Jawa. Jadi bék ya ni runoe ah watée ureueng inong trép lam dayah hana soe meukawen di ureueng agam dia lam dayah takot hana ureueng inong nyang trép. Bék ya nyoe. Ilong ka teulat lôn meukawen cit. Aneuk miet cit meurumpok. Jadi han kujok ba deuh pike nyang peue geuba aneuk geuh. Droe ku yah ék lam moto jeunazah teuh gob. Ya. Aneuk ka lhée lôn tuan. Pike lé ureueng nyan kubayu, lôn kubayu, ya, phon kubayu ka meukawen tuha-tuha, can tan aneuk. Rupanya watée na pih, ai meukupi pih. Na keudroe bak kuat dakwah, na keudroe. Nyang keujeuet droeneuh ha po kheun adék-adék sekalian ya inong-inong, beupede. Nyang keujeuet lôn kok galak lôn dakwah lam dayah, pakon ka na meurumpok ngon bungong syeuruga. Nyang ka nyoe bungong mandum ka. Nyan teuk na nyang protes, "Eh, mungken kamoe bungong teungku, kamoe lam kawan na itam-itam kling." Nyan ngon salah muphom bungong ke putéh mandum. Na bungong putéh, na bungong kling. Kamoe nyang kling, ka bungong kling. Artinya, droeneuh ureueng inong mandum bungong. Peue bungong? Bungong syeuruga. Peue keu putéh, peue kling, bungong kling. Meurok bungong, keuban peugah ayah teuh bungong kling. Mandak ureueng agam lé, peue putéh mandum nyan. Keunan cit nyang hai meudaeu pih. Lah ka geujak u dayah, ka tayue meudoa. Meunyoe teukeudi na u dayah, sang roh tayue meu-ueh bangai nyan. Ya. Jadi, beupede tanyoe. Leubeh-leubeh singoh watée ka treb tanyoe beuet, tanyoe tameukawen ngon gurée. mangat tameukawen ngon teungku, karena teungku nyoe jeuet apa adanya. Dudoe han geujeuet meukawen ngon teungku, pan geujeuet meukawen ngon teungku le aneuk. Dan sang teungku aneuk diko. Buya bak dah le aneuk. Ilôn si galak beuna aneuk 21 droe. Keuneuk peugöt klub bola saboh. Keuneuk tandeng ngon Itali, ngon Thailand. Keuneuk peutalu 8-0. Saboh keluarga, peugöt inan pertandingan nanti malam Piala AFF Thailand dengan keluarga Abdi. Droe ku manajer. Meunyo jeuet aku tampai pelatih. Jadi bèk ya nyoe. Meukawen nyoe ngon gurèe. Bahkan meunyo ngon gurèe tameukawen, tumpu jih geuh. Nyan, manök jih ka tapeugah bunoe cit, ka leubeh jeuet geuh. Nyang keujeuet bèk nak peugah teungku hana cara, teuga teungku ngon gob. Hana payah jieb jak badak. Ya? Meukawen jeuet. Di neukalon nyang teungku-teungku meunyoe peurumoh geuteungku, droe geuteungku, kon cukôp damai. Kok damai? Bak geupeugah peurumoh, "Teungku, beungoh nyoe hana bu, hana bu peue taéh mantong." Deungon di teungku nyan, poh 4 beudôh, haba hana bu. Ban takheun, "Teungku, ilôn hawa kujilbab barô ngon lôn ka ibloe." Alah, bah tapreh-preh eunteuk. Kadang-kadang na ureueng meuninggai ukeue nyoe. Sang na lôn punyueng-punyueng pirasat sang lôn beu bak kubu. Geuh jameun nyan, tameudoa meuninggai geuh nyan. Nyang keunan raseuki favorit teungku geutanyoe. Ya. Jadi pede. Ngon geutanyoe ye Fortuner, ngon geutanyoe ye Pajero Sport, lakoe geutanyoe itangen. Itangen kok mangat tabulan madu. Ban lheueh tameukawen ngon lakoe teuh nyan ngon ban lheueh geujak beuet tabulan madu ngon itangen unta. Lakoe gob unta, ideh yara lakoe tanyoe itangse. Tajak tawét-wét, tanyoe peurumoh tamat lakoe teuh bak keuieng. Tapeugah noe sa lagèe jameun bak dayah, cukôp meurasa, tapi-tapi teungku teuh. Neunyak watèe malam Jumat, tapeujak sie keudroe teuh. Jak rilek-rilek jikatan. Sigoe-goe watèe lheueh kadang-kadang keumeukoh, kadang-kadang panen kunyét, kadang-kadang panen boh drien, tajak beutudia. Jak ék liep sigoe-goe, nyan lheueh taék liep woe lom, bèk bloe sapeue. Hai tanyoe na péng, jak gob sudia, tanyoe pih jak, gob ibloe barang, tanyoe ék liep-liep tok, lheueh ék liep meusarok teuk rok inan. Kiban jih tanyoe, beuseumangat geutanyoe jadi ulama. Beuseumangat geutanyoe lam dayah, kareuna ureueng nyang meurasa lam dayah kon ureueng kaya. Ureueng nyang meurasa lam dayah kon kalangan ureueng jenius, tapi ureueng nyang peunoh deungon keutabahan, keusabaran. Saba jih. Lagèe malam nyoe neuh, saba jih meunan. Hah? Nyan bèk mudah-mudah ilèe beuh. Ha. Awak ka ujeuen batèe, ujeuen. Nyoe pih ka ujeuen iék sidom. Ya. Nyan lagèe nyan nyang hayeue awak dayah. Lam ujeuen geudeungoe dakwah. Ya. Nyan ban. Maka uroe nyoe geutanyoe meunyoe apabila berhasil bak dayah, beugadôh imej dayah. Na ureueng jak jok u dayah kon ureueng reuloh-reuloh dum. Jak jok u dayah ngon geuleueh kurab bak punggong jih. Jak jok u dayah ngon capiek. Ladôm kon capiek, mandua boh kitan. Watèe ék u balèe, ka ék keudroe seunyum ingon nyan. Meunyo hana ureueng seunyum, ka hana ék balèe, tatanyong pakon ka ék beuet baroe, hana ureueng seunyum teungku. Boh nyan model-model tajok u dayah, ék malèe ureueng. Ijak jok u dayah aneuk inong nyang tari-tari. Jak agam nyang ganteng-ganteng. Ya, nyang lagèe Shah Rukh Khan hi ureueng agam. Jak jok u dayah. Singoh watèe malém di, watèe eu Shah Rukh Khan. Nyoe watèe ta-eu ureueng dayah agam-agam lagèe awak Rohingya tu. Tapi kepo tan se beutôi Rohingya baroesa. Ya. Kiban cit, beugagah, beutari-tari, uyang inong meunan cit. Bék nyang ka kira-kira nyang keuneuk-keuneuk idiot. Nyang SD na ijak sikula jih 14 thon, saboh lokal jih na 2 thon. Na nyang jak jok u dayah SD 21 thon. Nyang pai jak sikula sinyak droe nyoe. Bak SD pula nunggu, padum thon bak sikula, bak SD hai na 21 thon, saboh-saboh lokal na 4 thon. Igoe ka kuliah jih mantong bak SD. Nyang ban-ban otak dia jok. Tak malém, nyang geupeugah teuk gurée, hana cara dayah Teungku Maifah. Hana apa kheun, hana paih sagai. Ha malém meunan. U malém man. Bak SD 21 thon. Tiak jok u dayah nyang tari-tari, nyang carông-carông, nyang hebat-hebat. Nyoe akan hebat ureuëng além ukeue. Iji meunyoe teuaja bak ureuëng além geupeugah, nazru ila além ibadah, kalon keu ureuëng além ibadat. Teuh tajak u dayah sapeue dan jeuet. Ngon taeu ureuëng além mantong, ngon taeu ureuëng seumeubeuet mantong, ibadat. Nyan droe-droe nyang bangai-bangai lam lokal, neu teungku mantong, ka jeuet nyan. Ting pèng linting poh 8, sampoe poh leuhô uroe piôh u teungku. Óh watée taulang, óh watée ukeue, apam dan jeuet. Ka jeuet u teungku dah. Ibadat nyang geusoe, ureuëng-ureuëng majlis taklim. Mawa-mawa lam gampông hana lé gawa, nyan jeuet u ureuëng além ibadat. Tanyoe lam dayah bék jak u gurée tok. Dan tu udah peugah, ilôn ka jeuet asai ka ku teungku dong ka ibadat. Nyan keuh mawa nyang hana igoe jih, watée geupeukhém gurée igoe meusineuk that. Geulong seumeubeuet di Samalanga, teuku eu murit ku na. Layu ayah lôn mandum. Nyan até ku itré udeb mantong nyoe. Tinggai ku teuh geuék beuet balong, ku meuninggai gobnyan tinggai ku. Nyang inong-inong nyang bak unoe cit, pat tuha-tuha watée geukhém igoe meusineuk that. Ya, kiban cit geutanyoe. Nyoe masa muda geutanyoe, babeh watée untuk meununtut. Bék ya neuhana masa depan. Lôn tuan lagée peugah bunoe, jameun lôn pajoh rumpun, bu kungkong. Uroe nyoe ka lheueh moto. Jameun watée lôn bloe moto phon lôn. Hana ibloe igoe. Hai pane hana ibloe igoe, 8 juta ayong. Teukuék nyang kupeuplueng meusalok imudi jameun. Asab iteubiet meusaboh pintoe iteubiet. Igoe rot keuneupot, moto rot ko rot pintoe, babah kuduek iteubiet asab. Uma iyo moto rot ko. Iyo punggong iteubiet asab. Wah, asab punggong rupanya asab moto. Dudoe bloe sedan. Nyang ka ék yue meucut. Nyang ka kujok buka kaca. Nyoe ka Jazz. Nyoe ka Innova. Nyang ka kuatoe moto keudroe, meunyoe peugah lôn ka na kubeuet, kulom tau. Innova. Ya. Hai Innova tu rendah lé. Nyoe baru teuk mungken keuneuk bloe. Peue keu nyang meuhai nyan Alphard. Maknanya deungon kupeugah di Jepang langsung. Teuh kupeugah bloe Alphard kan tahe neuh. Neupreh baru teuk kuba keunoe panse keu ulét. Mai hai krim-krim dong. Ipeugah pakai remote, lé biho. Sai ipeugah ibeureunoe na muka na. Hai Alphard remote. Artinya, lôn tuan walau keudeh di kalangan dayah, mangat. Hai nyoe ka ipeugah-peugah lé ureuëng ka viral bak api, ka bati keunoe, bati keudeh. Wo viral mana péng dah viral nyan. Nyan na ureuëng peugah bati sang cukôp le rezeki ra YouTube mah. Viral ureuëng bi, iya tanya dah aku. Teumeupok pak lôn tuan bati lakée meu'ah bak droe lôn beuet bak api. Kupike na keu kupi mi dua boh katan. Nyoe keu malam nyoe meunan cit nyoe peugah nyoe droe nyoe viral ideh dan si pulan nyoe murit lé api le. Kupike na borin teuk sang tan. Maka rugoe viral. Ya. Nyang neupeugah peue dah, Abu, peue keu adik sekalian. Droeneuh ka rhot lam dayah, neubeuet yue meununtut. Man kiban nyang jeuet tameununtut, lagée buah meujami. Nyang peutama beuceureudek. Beucarông neuh. Meunyoe IQ leumoh na cerdas. Meunyoe IQ 0,5, lagée pulsa pih kabeh nyan na cerdas. Ka keuh lagée buah meunoe, ureuëng além teuh, na pahala, kiban cit beucarông, beujenius. Kiban cara beucarông jih, mam nyang geupeugah konsep beucarông lam kitab. Ideh bak kitab ka lheueh peugah cara beucarông aneuëk. Nyang peurtama geutanyoe ureuëng chik untuk beucarông aneuëk, tapeumom aneuëk beutrôh 2 thon. Nyan padum thon geupeumom, 2 buleuen. Nyang ka susu sapi aju ka. Ilal haulaini, 2 thon tapeumom aneuëk, nyan jeuet keu anti peunyakét keukebalan tuboh dan seuhat. Bék 2 buleuen tapeumom ka hana ka talhah. 6 buleuen ka talhah, peumom ju sampoe 2 thon, hai bék sampoe trôh 7 thon. Ideh bak lôn na 50 thon geupeumom aneuëk keuh. Nyang keuh susah watée keusurah nyang mak Riza na. Itanyoe meunyoe tapiep meurumpok keu mom bak ureuëng inong nyang limong goe tapiep nyan jeuet keu mak Riza. Oh Teungku, ilôn kok le ka kupiep. Eh mak Riza, alah hai Teungku 40 buat. Boh 60 ka kupiep mom ureuëng, eh jeuet keu mak Riza. Ya, nyan kon mak Riza lé, nyan jeuet keu ék. 2 thon peumom aneuëk. Lé nyan cara peucarông aneuëk seumanjak ubeuet. Kiban seumanjak ubeuet, beu le tabri gizi keu aneuëk. Beu le tabri eungkôt, beu le tabri eungkôt peue keu udeueng, udeueng wat. Bék eungkôt masen tabri keu aneuëk 2 buleuen umu. Kloi. Bék ilée peulaén senso han deuh deungoe. Senso. Ikoh bak u nilai ayo jih han jagai. Grong, ikoh bak u nam-nam ba, iréng ayo jih han jagai. Lôn teungoh iréng senso. Kon senso deuh deungoe. Rupanya pakon eungkôt masen. Geutanyoe beu le tabri makanan nyang bergizi, buah-buahan, bi anggor. Geupeugah ideh 21 aneuëk tabri keu aneuëk lam sibeungoh. Keu anggor Cina nyan nyang meukat lé bak jalan. Anggor merah, lagée kheun lé lagu jih, anggor merah na. Wang nyan, nyan lagu hom ka tarah jih. Nyan tabri keu aneuëk 21 aneuëk lam sigoe beungoh, kok carông jih. Lumpui jeuet. Nyoe kon. Boh meuria tabri, boh situi. Ladôm ayah boh kundée uteueng geubi. Nyoe watée rayeuk gét bu akai. Nyoe bak peucicam nyoe, kon boh kurma ngon boh anggor. Jinoe watée tapeucicam aneuk miet macam ka geuboh. Kalon, boh geulima, boh keurundong peugeu, boh keurundong kon peugeu, boh mamplak. Mangkanya watée lahé aneuk masam. Nyan keuruma neubi keu aneuk lam masa di bawah umur beuleuk. Jadok. Ulôn gét keuruma ajuah, keuruma meuhai nyan, bak online keunan ipeubloe. Nyan leubeh paih lom. Bék keuruma igeuleu lé unta. Le aneuk ngon keuruma. Teuh pajoh krang-krang, punyueng geunta. Nyang kon gizi nyan, peunyakét. Nyan cara peucarông aneuk, bri gizi beuleuk. Ya. Pokok jih beukualitas, meunyoe ka rayeuk, tiep bloe makanan, tiep bloe sate, tiep bloe nyoe, nyan keutuleueng. Wék raya. Teuka meusu lagée jadong jak lé mudi jak cok lé aneuk, oh neuba, neubi idin aneuk teungku keuneuk cok siat, keuneuk ba watée liek, keuneuk bloe rujak, keuneuk bi boh di watée liek. Geuék jeuet keu kiyuh hanjeuet lé. Jinoe neukorbankan geutanyoe masa ubeuet nyoe masa dini. Carông. Neu awak Israel, kiban carông-carông nyan. Israel nyoe teungoh ipeugét ruda seukat. Teungoh ipeugét nyang kapai, kapai pesawat terbang. Jilingi ayat teuh. Ini siapa? Beudé masa watée timbak. Watée neuk timbak, gok-gok lé teubiet aneuk. Ladôm jeuet beudé rakitan. Inoe ta, inoe. Watée keuneuk phom, tarék, tarék kawai lé. Dong 16 kilo, ucok listrik pat. Oh, puas. Neu Israel, Rusia nyang awak-awak, peue kheun awak orientalis. Iban carông nyan. Aneuk keu carông IQ. Teuma meunyoe keu gak akai geupeugah, untuk tadidik aneuk peugah akai geupeugah, nyoe tapiléh ma lé beugöt. Nyang geupeugah, karena genetik bak geuakai teupeungaruh bak tapiléh mak. Kiban tapiléh mak? Taeu jih ngon gét, ngon na agama, lagée ureuëng na bak dayah. Ilôn na ngon di Malaysia dih, toke rayeuk. Iwoe keunoe u Aceh, ijak mita ureuëng inong beu ureuëng dayah. Man droe keu toke, droe keu ureuëng hebat, ka ék Ferrari Sport. Peurumoh dan hana nyaman, lôn nyaman hari ini, peurumoh lôn beu ureuëng nyang dari kalangan dayah. Berarti keu gét that nan droe na. Jadi meunyoe troh toke-toke Malaya neutem ju. Pri jak u blang, pri jak u glé, kan ék meutoe. Ya. Artinya, untuk tapeucarông aneuëk, tapeugah akai aneuëk, piléh lé phon ipat mak ai. Meunyoe geupeugah lam tasawuf, lam tabiat ghafilin, salah saboh ayah hana jaga hak aneuëk, geupiléh mak keu ureuëng nyang gét. Meuseu tapiléh mak, peue kheun tapiléh peurumoh teuh, tinong pae. Ya? Hana meutatong-tong, watée lahé aneuëk, kon malée nyan teumasok lé nyoe ayah, hana tajaga hak aneuëk. Ya. Dari tapiléh mak, meunyoe ureuëng Islam cara gét peugét keuturonan dari mak. Bék nyang tari tok tapiléh. Mam nyang sapa geuakai ngon tari ka leubeh lom. Tapi meunyoe hana tari, geuakai. Nyang bék tapiléh ureuëng inong sapeue tan tari hana akai hana meusaoh. Teuta ureuëng bulat raya. Watée na bukét jilbab, oh, lagée Indomie. Boh putéh lagée grebek. Tapike grebek, teubayang nyoe sang meunyoe tampaki ngon inong nyan sang itrom teuh na u luwa pageue rhot. Ladôm na ureuëng inong lagée sinong peue angkat beusi keunan, awak tanoh pasir jih. Keu jukok raya beudah, teuku koran lôn teukhém, nyoe meurumpok inong ka beu teuh. Le hana tari hana geuakai lom. Itu meunak ulôn puji. Beungoh itu meunak, suboh itu meunak, leuhô itu meunak, teupoi piôh tiga. Nyan itanyong ureuëng agam na cara, keureuteng ôk. Nyan dak gunong muh sajan teuh dak péng meuliut-liut, hana cara keunyamanan bila meunumpok ureuëng inong tanyoe keu lagée nyan. Neukalon Siti Khadijah, istri Rasulullah. Kiban peurumoh Rasulullah, Siti Khadijah. Padahai beliau sidroe janda kaya. Habéh mandum harta demi perjuangan Rasulullah. Habéh harta. Nyang keujeuet bak saboh uroe, Siti Khadijah ka geumawök. Geuklik, geuwoe Rasulullah geutanyong. Hai Khadijah, geupeuneuk klik, peue seudeh lé nyan harta lôn peuhabéh lôn? Jaweueb Khadijah, "Kon ya Rasulullah. Lôn klik nyoe ya Rasul kon kareuna ya lôn habéh harta bak droeneuh. Tapi lôn nangis ya Rasul, kareuna lôn seudeh hana peue lôn jok lé keu Rasul. Andai kata ya Rasul neujak muprang, na krueng nyang hana jeumbatan, lôn siap lôn jadikan tutue untuk meulewati droeneuh jak muprang." Itu ikrar seutia Khadijah terhadap Baginda Rasul. Kon seudeh kareuna geupeuhabéh harta, tapi seudeh Tuan Khadijah kareuna hana lé peue geujok. Kon laén that ngon ureuëng inong lewat nyoe. Peurumoh geutanyoe na si iklik, dan tawoe rumoh meuong-ong iklik mirah mata. Geutanyoe nyang keupeue klik, ibah lôn klik meuh lôn ka neucok. Nyan geutanyoe, leubuet dan tawoe iklik, meutamah reuloh laju. Nyang keujeuet meunyoe Khadijah ubena nyang geujok bak Rasulullah hana geutunggai. Hana geupeugah bon pih. Di uroe nyoe ureuëng agam jak cok péng peurumoh uroe nyoe, geupeugah bon. Ureuëng agam geupike gak geuri akai peurumoh kok geu akai peurumoh roh. Rukok pih bi, dumpui bi, ie-ie bi, bajée-bajée kui beulau. Hana geuteupeue ngon bak sagoe tuléh bon. Nam dua thon barô jipék bon bak talak. Ha, cok bang hai, 2 thon ka neumutang bak lôn. Bayeue hai keu. Meuteuhah dah babah. Tapi Khadijah hana lagée nyan. Maka uroe nyoe mita istri, mita suami lagée Tuan Khadijah. Nyan nyaman udeb. Mita-mita teuk tanyoe peurumoh nyang kaya, suami nyang kaya, nyang ék moto mewah, nyang ék Pajero Sport, nyang ék Fortuner. Tanyoe peurumoh beugeuakai meuti. Cara geuakai ngon na ileumèe. Boh inoe na moto keu mewah, Alphard, moto pat dikeubah, keu luwah. Nyang tamong rumoh soe, peurumoh teuk, nyang cupet soe, peurumoh teuk. Hai cupet moto. Tapi meunyoe tamita peurumoh nyang salihah, aneuk nyang nuntut ilmu agama, teutai tanyoe suami rumoh, beudôh peurumoh baik eu lakoe ka sakét meunyakét iklik. Bak ilap lambung nyoe. Nyoe keu jeuet le that julada. Ho, mana kudupo. Icok bak pruet ikusu, iboh balsem. Balsem cap blang iboh. Wah, iboh bak pruet ikusu, neubalek bang. Nyan ikusu bak rueng, iboh balsem bak takue. Lheueh nyan tanyoe ka mukha-mukha, peue bang keuneuk maté nyoe. Bukan. Tapi hampir. Teudih, bai kalon ka baca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim dengan air mata. Tamita di peurumoh wanita karir. Oh, ibonding. Isok silop-silop cingklot, lenci panyang. Tanyoe ka mukha-mukha ijingeuk, oh, ka keuneuk habéh. I-WA ju ngon, "Hai, nyoe ka can dah. Pakon, karab maté keuh." Rupanya ka ikeubah laén. Tapi meunyoe istri nyang salehah, nyang peunah jak meununtut ilmu agama, aduh, di karoh keudroe, pakon, kana doktrin hidayah. Itu nyang ureueng agam meunan cit teuta-eu peurumoh keu geuakai keu cukôp seunang teuh. Dak tabloe saté-saté han u até teuh. Dak tabloe barang kapu han u até teuh. Pakon, kana peurumoh keu geuakai. Maka adik sekalian, aduen-aduen lôn, cobalah geutanyoe beutôi-beutôi tatuntut ilmu. Syarat jih beuna, teuh keumbali bunoe beuceureudik. Nyang keudua ngon meurumpok ileumèe, yaitu beubulu kheun, bukon beuloba, hirsun, beujumoh. Artinya kiban makna beujumoh, beusabe-sabe tamuek bak kitab. Mulang sabe, mulang sabe. Lôn tuan jameun bilék Sarawak. Hana lampu lam bilék. Hana listrik u tilong. Watèe walék cit hana listrik sama sekali. Watèe lôn hana listrik, listrik bak balèe tok, di dalam kama hana bilék. Ilôn meunoe sistem mulang jih, lôn éh ilèe, teureumbut kamoe deungon 12, lôn éh. Watèe nyan watèe awai, mantong mulang bak gurèe. Dudoe mungken ka leumah jalan bacut-bacut, tamulang keudroe, lôn éh. Lheueh lôn éh nyan kira-kira na 2 jeuem ka kheun beudôh. Jak seumayang tahajud, nyan mulang teuh kitab sampai suboh. Sampai suboh. Nyan watèe troyong kamoe jak cok watèe krueng. Lôn dok buah haba. Jak mafai keudroe lôn, mafai kaedah, mafai nahu, mafai saraf. Mafai alfiah, ayun kama, wa uribat, wa lam tudaf, wa salwa min hadaf. Rimnan lah kira-kira. Mafai, mafai tapi. Jaga teungeut. Pai buah alih-alih. Ipéh-péh tungkat ka jaga. Maka dan tacok jarah dan tajak u kitab jak. U kitab kan? Oh watèe buet balèe bak Walid. Na surah kadang-kadang muskil bak ulèe hai lôn tangkap. Nyan si raja aju dak mula ulang lam ulèe, si raja mula ulang. Rupanya si geuh bak tajak leumah surah. Oh, meunoe rupanya. Nyang kheun bulu, beujumoh. Nyang keujeuet geupeugah tamallok di garéh ileumèe hanjeuet. Tameuleumèh-leumèh geutanyoe bak donya, bak hareuta hanjeuet. Tapi meunyoe meuleumèh-leumèh bak ileumèe geuyue. Ya. Nyan ban cara mulang. Hana pré-pré nyang mulang. Nggih jameun lôn ka geutanyoe tumbon, pijuet lom. Kok pijuet, keujeuet bak meuneh blang kujeuet jak keu ipok langén. Kok pijuet lom? Pakon? Energi terkuras. Bak mulang, bak mulang. Mulang tapi, insya Allah na lah peringkat. Dan tamulang nyoe bukan Allah. Pajoh bu geupeugah meunoe, bu putéh ngon keuruku jengek. Kuah ié mata. Hai, peue kheun kuah nyang, peue ie putéh. Inggih sampai nyoe hai lôn jampi Cina, lôn pajoh ngon bu. Pakon pengalaman dayah jameun. Mulang sabe, mulang sabe. Dan bu ni pajoh. Hai hana teumon, buhan ni pajoh mat. Lagi watèe tuwèk lôn, tuwèk ureueng kaya lé-lé teubiet. Watèe tuwèk ureueng kaya tam thong, ilôn hana sapeue pih. Toh kosong. Ya, jameun kamoe watèe dayah, ditanyong bak ureueng awai. WC kamoe ka i dayah. I blang WC. WC geupeugah meukaleuh nyoe nan, peue ôn papeuen. Jam-jam teuh tabeudôh tanyoe roh tajingeuk ukeue. Roh meujingeuk atas jih, yo, meunan deukah rupanya. Nyan roh ukeue dah gurèe, ka keumanö peugah memang gurèe pih ka roh ikeue tanyoe geutoh. Nyan óh watèe kamoe toh ék jameun nyan, nyang eungkôt bacé leupah le lam lueng. Eungkôt lawét hana WC idék pukhi blang ka deuk eungkôt. Rupanya ék teungku gola eungkôt. Hai ék lôn nyan, gohlom kutoh kai preh-preh nam leupah nyan. Nyan até ku, ék Teungku Bayu troh bak bacé gola. Nyang ban wa. Nyang keujeuet geutanyoe, beubulô tapeukheun nyang tamulak. Meunyoe lagu tajak beuet tanyoe i dayah nyan hana teungeut-teungeut jaga, ya, ma seukeudar nafah la na, tapi keuhasilan daripadanya hana leubeh. Kiban cit nekat mulak. Nekat teubi, pras keuringat, banting tulang, mulang teubi, hana tanpa hari, tanpa mulang. Jaga teungeut mulang. Tapi harôh la ulèe ngon itamong kitab boh dua peukara. Keu ureueng inong ngon keu donya ngon keu hareuta. Meunyoe tamulang la ulèe kolor, nyan hana cara. Meunyoe tamulang la ulèe deuh meulaya, deuh péng, hana cara. Buangkan hareuta, buangkan ureueng inong, bèk ingat ilèe. Teuntèe ka singoh ka jeuet kitab, meukawen sigoe. Hai ladôm geumulang ulang, geumulang inoe ulèe meulaya deuh. Ureueng inoe dayah geumulang, tapi ulèe geujeureunang. Ulèe geupiôh, nyan han itamong. Ulèe keu ureueng inong, han itamong. Kiban cit, fokus beutôi-beutôi. Nyan barô itamong. Mulang, nyan barô kheun bulu. Nyoe barô na syarat nyang keudua. Nyang keulhèe nyang na ileumèe geutanyoe, sabarot. Sabar. Karena penderitaan tantangan nyang paleng rayeuk di ateueh donya nyoe, jak mita ileumèe. Saba keu brat, jiôh ngon keuluwarga, tamagun keudroe, tarah bajèe keudroe. Jameun itanyoe rumoh teuh kadang-kadang, óh watèe ka sakét pruet, ka na mak, ka na ayah, geurah bajèe lé mak, tapi mandiri. Ulôn aneuk miet ubit-ubit takalon, mandiri. Ya. Maka cukôp payah pikiran teuh. Lôn tuan teuh jak mudi phôn na. Karab sibuleuen hai lôn pajoh bu. Kana jameun teumpat pajoh bu likot. Lam kawan iték nyan. Sineuk rhot, sineuk iteunkong lé iték. Hai rumpok rhot di tanoh, langsong lam babah iték. Nyan nireng tong magui tu'ék ureueng tu. Ma, brok that awak dayah itu'ék nireng tong gob. Hai cedek, kiban peugah brok akai gob. Ureueng cedek ka hana aturan jih, pat nyang ka iteubiet inan payah wajéb tu. Pajoh bu nireng ék gob, pajoh bu nireng iték. Ban trok lôn dayah teukeujot, lôn meureuh-reuh mata, "Ya Allah, ya Tuhanku." Meurokon lôn beusama orang tua. Walau kehidupan kemiskinan sederhana, tapi aku bersama orang tua. Tapi lôn tinggalkan kebersamaan orang tua, lôn jak meununtut. Pajoh bu ikeue iték. Bèk iték putra nyang luar biasa. Tapi habéh bu, bu peugah, nyan buleuen peurtama, buleuen nyang keudua, buleuen nyan. Lheueh nyan óh watèe troh u dayah phon nyang ka lôn kalon peunyakét, meunyoe kon kurab nyang keu demam. Mungken meunyoe dayah nyoe, meunyoe ureueng hana peunah meukurab, nyan hana troh u dayah kira. Mungken meunyoe peugah droe lôn nyoe alumni Catur Makrifah, tanyong lé na kurab keuh. Oh, meunyoe hana leumah di rupah lôh punggong, na kurab. Ban taeu ka meutampa kurab lagèe muphom keurabeuk, nyan beurati ka nyoe. Demam, nyan wajéb na lam dayah. Ék tapeutheun, nyan akan berhasil. Maka geutanyoe bak mita ileumèe, peunoh deungon tantangan dan cobaan. Cobaan ekonomi, cobaan bak tamita ileumèe, cukup brat. Karena ileumèe nyoe ibarat moh. Moh watée tamita, nyang kon cukôp brat tantangan, dijak u gumpang jak mita moh, kok brat hai geuh. Ureuëng kueh mon geurumpok ié, tapi untuk meudapat ié hana beurharga, bak geumita ié hana tantangan. Tapi karena emas yang dicari, nilai logam yang sangat mulia yang berharga, maka bak geukueh moh taruhan nyawa. Bak tamita iéleumé, iéleumé nyoe sangat berharga, maka tantangan. Maka na tantangan biôh nyan, bikai, pijit nyan, nyan bék na pike ya. Ilôn jameun watée jak mudi na, lomba kasô tok saboh phon sampoe 6 hat mantong kasô nyan. Kasô saboh nyan, meunyoe keu kreueh putôh tanyong, ngon pham droe giléng kreueh kasô lôn. Hai lheueh adée uroe nyan bak awak nyoe, lapan ibon hai ibon, nyan ban kasô ajaib. Pijét putôh tanyong. Bék ilée bak pruet lam puyueng itamong pijét. Nyang singoh teungoh keurubah di pijét likot ku. Oh, pap tu nyoe ho ijak rupanya tanyong. Untông na bocor rahsia, maka hana jok seudeukah keurubah. Dipike teungku ngon. Tapi tantangan. Lawan tantangan. Bongkar tantangan. Bahkan untuk menuju masa depan yang cerah, mulang beukait, penuh dengan kesabaran. Nyoe beuna. Ya. Sabar. Nyang keupeuet beuna biaya, beuna péng. Nyan na phai aju dah buka nyoe. Beuna péng. Jadi peureulée meumalém aneuk tanpa ada pengorbanan péng, nyoe han berhasil. Ladôm na ureuëng chik, ilôn teungku nyoe ka lôn pulang bak droeneuh. Ya, peue keuh nyang brok keudroe nyang gét keu lôn. Péng minyeuk tan geujok, uang muka hana geujok, nyan hana cara malém. Iceumeucue aneuk lam dayah, cukôp le kasus keucurian lam dayah, ureuëng chik hana tanggung jaweueb. Dan ka ureuëng gasien nyang ceumeucue dayah, ureuëng kaya tu. Bahkan ureuëng kaya kriet. Dilakée péng lé aneuk, ineuk balek kajak aju ilée kujok likot. Ka han geujok sigoe. Nyang keu ureuëng chik lôn na. Oh watée tanyong soe keu puncak keberhasilan droe, pahlawan nyang meuhasil sukses lôn ureuëng chik. Hai gurée nyoe chik. Nyan ureuëng chik lôn. Oh ilôn ureuëng putôh peugah. Ureuëng chik ureuëng gasien geujak peue kheun ngat tupa-tupa bak gob cit bayu deh. Nyan óh watée jak u dayah geupeusan, nyoe pat péng kong moto, nyoe pat péng kadang di dayah, nyoe pat péng kajok keu gurée keuh. Nyoe gurée malam, nyoe gurée beungoh, nyoe gurée seupôt, nyoe gurée pulang, geujok mandum. Bahkan sigoe-goe geupeugah keu kueh lom, meunurot keumampuan ureuëng chik kamoe. Geujok keu gurée. Ya, mam keu gurée mé tajok kueh pulom lagée bak dayah rayeuk-rayeuk nyan, nyan deuk-deuk nyan. Ruti neubih tajok mantong lagée tajok hana rupoh lé. Geupeuingat. Nyang keujeuet droeneuh nyang malém aneuk nyang na geujak keunoe mak-mak, coba lagée nyoe na teuh gurée. Ladôm geupeusan nyan aneuk beuhemat keu bak dayah bék kajok-jok keu gurée keuh beuh. Nyan ayah kriet ma kriet, nyan malém aneuk. Kiban cit uroe nyoe ngon malém aneuk, ngon malém geutanyoe, beuna biaya ala kadar. Kon makna beukaya. Beuna modal ngon bloe kitab. Bék kitab-kitab gob ijingoe. Pulpen-pulpen gob, jilbab-jilbab gob, watée nyang na kawen-kawen gurée sigoe-goe, payah cok rok gob. Tapi rok siat, ho kajak, wan intat intu gurée. Rok, rok gob, silop, silop gob. Jilbab, jilbab gob, rok kolor, kolor gob. Kiban jih tanyoe, beuna modal. Oi tanyoe ureuëng gasien, budaya hemat i dayah. Ilôn jameun na, 2 thon nyan keudée Samalanga hana kudupat. Hana kudupat, sigoe-goe salah jak. Keuneuk jak Pasai Eungkôt, rot Pasai Gulée. Karena Pasai Gulée, Pasai Eungkôt, Samalanga meuklé. Ya. Nyoe bai tanyoe. Bak kantin hantom lôn jak ilôn. Bak kantin teuh malam hantom lôn jak. Pakon? Hawa ku hawa, hai beulangong mi nyoe tepeh krang krumé niréng lôn. Tapi lôn rahôb mata, ya Allah Tuhanku, lôn ka nyan nyang target, lôn mulang. Meukeujak watée poh 9 nyan jak seumayang Isya u meuseujid, balek lom balek, mulang lom. Mulang lom. Jadi keubeurhasilan rot keuyakinan. Nyoe gob bak kantin dum. Ladôm aneuk miet cit hana piôh-piôh, piôh makanan. Pirai jak piôh peuet. Kiban cit nyoe ban tengok, beuna keuyakinan, beuna sabar, beuna biaya. Jok keu gurée. Ban trok i gampông uroe raya, ban trok i gampông lheueh brek, atawa na tawasiat. Jok seudeukah gurée. Nyoe ladôm lakée idin bak gurée, lagée murit lôn lagée nyoe. Abati lakée idin, oh kajak, wak keumeukoh. Nyoe teubayang jeuet keunan. Rupanya watée trok meutateupeue that. Kiban cit, meunyoe talakée idin ulée-ulée geujak keumeukoh, jok gurée. Nyoe tapeugah sang jisogok gurée keu, hana keunong sogok bak ureuëng nyoe lom. Nyoe ban cara deungon malém, kiban cit, beuna takzim keu gurée. Nyoe nyang keupeuet. Nyang keulimong, yaitu peutunyok ustaz. Peutunyok gurée. Itanyoe seutiap nyan beuna gurée. Gurée pulang beuna, gurée teutab beuna. Nyan nyang keunam geutanyoe, beupanyang zamon, tulit zaman, meunyoe gohlom na, bék lé gisa. Zamon beupanyang, han mungken malém lam waktu sikeujab. Lôn tuan hidayah sampoe dari lôn tamong sampoe inoe hat 30 thon. Tapi han malém cit. Ada bayang di 3 thon. 30 thon ka ilôn hana teurasa. Kana jih peue kheun lôn jak jameun dari sikula di SMP Bayu, tamat isinan lôn jak Mudi, 30 thon ka. Nyan meunyoe apabila ingin malém, lagée nyan cara. Beuyakin. Nyang keujeuet lôn tuan teuingat lôn saboh ceurita. Deungoe. Bukan deungoe nyan. Dah hék dah peugah bak ureuëng deungoe uroe. Jeuet ié lé. Nyang na teulék lé. Lôn peugah motivasi keu ureuëng nyang yakin. Teuingat lôn tuan geupeugah masalah keuyakinan sidroe ureuëng bak masalah yakin. Na sidroe aneuëk muda, ijak beuet bak sidroe gurée. Ka keuh troh keunan bak gurée nyan, geupeurunoe lé gurée, tanyoe beuyakin-yakin, soe yakin pasti sesuatu akan mendapat. Man jadda wajada, soe nyang yakin pasti mendapat. Lé aneuëk muda nyoe itanyong bak gurée, "Barangkapeue yakin mendapat, gurée?" "Hai, barangkapeue, peue keu donya, peue akhirat, teutap mendapat, asai yakin." Beudôh di aneuëk muda nyoe meuiwoe teuk. Iwoe. Óh watée iwoe nyan, bak rot meurumpok teuk ureuëng inong cukôp tari. Cukôp lagak. Nyaté inong lé aneuëk muda nyoe, nyoe pat jodoh droe, cukôp tari. Kana ikalon wajah ureuëng inong cukôp tari, meuseutôt teuk. Ipike iwoe bak rumoh tuha, bak iwoe ka lam istana. Nyaté aneuëk muda nyoe, nyoe ka gura, nyoe sang ka payah, ka puih acara, rupanya aneuëk raja lam istana iwoe. Óh watée ka lheueh ituho rauh, rupanya aneuëk inong nyan aneuëk raja. Beudôh di aneuëk muda nyoe iwoe teuk rumoh, meupeugah teuk bak ureuëng chik inong, "Mak, ilôn mak ka raseuki mak." "Peue raseuki neuk?" "Bunoe bak Lewoe Dayah mak, meurumpok sidroe aneuëk inong bak jalan cukôp tari mak." "Oh, meunyoe tari kaya laju, nyoe icok igoe paki deungoe." Nyang keunyan peureulée peugah awai bak droeneuh. Tapi bacut mak, putra. Rupanya aneuëk inong tari nyan iwoe bak istana. Hah? Meunyoe bak istana neuk, nyan ka peunajoh geutanyoe, nyan peunajoh ureuëng kaya. "Mak, lôn kok cinta keu mak. Ka lheueh kukalon wajah si inong nyan cukôp tari, boh idong mancong, ôk patah mayam, badai lansing, peue kheun badang lagée biola, cukôp tari mak, lôn kok cinta lôn." Neuk, cinta kah neuk nyan hana makna. Nyan aneuëk raja, ka eu kah hana tari neuk. Droe ka na meusaoh, mungken ka meukawen ngon aneuëk raja. Kiban lé ka seumiké kah. Jikah aneuëk yatim, ayah kah hana. Mak, na teuingat surah geukheun lé gurée mak, "Man jadda wajada." Peue wajada wajada neuk? Hase neuk meunyoe nyan jodoh gata. Lôn ureuëng gasien. Peunampilan hana meusaoh, kah ureuëng gasien. Lheueh gasien hana hi goe, hana lagak keu lôn. Mungken item lam aneuëk raja. Mak, man jadda wajada mak. Kah lagée tapeugah bak peutông. Hai tem nyan, mak, lôn yakin ku pasti mendapat. Tapi lôn harapkan bak mak droen payah neueu sinong nyan. Lôn kok cinta lôn. Tiep uroe lé sagam nyoe ideusak mak, mak, neueu mak. Lôn kok cinta keu mak. Han mungken aneuk hai nyan neuraja malée teugeutulak lamaran kah hai aneuk malée teugeudeungoe lé ureuëng gampông aéb bak saboh gampông. Gata hana taloh droe. Mak, majada wajada, mak. Wajada jada ikah kaya éh kon geude. Cinta keu mak, kok brat cinta keu nyoe han jadeh ngon jih sang kugrôp lamon. Aku cinta dia, mak. Ha, lagée keu idéh. Jeuet kucut-cut. Beh na kunoe lé. Ka ku. Ya éh. Rupanya sagam nyoe tiep-tiep malam teubayang keu sinong bunoe ya eu bak rot. Tiep malam teubayang, tiep uroe teubayang. Dipike teuk nyoe payah kupatéh haba gurée. Meunyoe haba gurée kupatéh, seulamat donya, seulamat akhirat. Berhasil donya, berhasil akhirat. Nyoe payah kupatéh. Nyang lôn aneuk raja nyan teutap jadeh kukawen. Apapun halangan tantangan, lôn akan kulawan demi kurumpok aneuk raja. Meujak teuk aju. Rupanya ideusak mak, mak neueu mak, ka han geutem keu geutan geude. Ka keuh lé mak meulaku gobnyan ala tuha geucok bakong asoe bak boh geumpet geucak ngon ija tuha ngon bajée tuha geujak geueu teuk. Troh keudeh meurumpok lah ngon raja. "Assalamualaikum raja." "Waalaikumsalam." Raja-raja kayo geupike jak mita seudeukah. "Oh neujak ju po?" "Bukan mita seudeukah kon. Nyoe sigam lôn na, hana kutu'oh lé kai rumpok ijin. Lheueh peue jén woe-woe. Bak saboh uroe, bak iwoe bak peundikan agama, bak iwoe bak beuet meurumpok ngon sidroe aneuk gadih. Jih cukup brat cinta. Tiep malam, tiep uroe teubayang keu si gadis nyan. Rupanya tahu meunyo tahu alamat demi alamat, rupanya ka aneuk droe. Maka langkah lôn keunoe, hai tuan, lôn lat tuanku, hai tuan raja, lôn jak lamar sinong droen keu aneuk agam lôn." Geukhém raja. Boh ka droen bubuet lé, hai ureuëng gampông biasa. Meutani, sigam neuh, jak beuet, na jok hana, oh, polong. Kok le ka nyang jak eu-eu aneuk lôn toke-toke rayeuk. Keupala-keupala dinah rayeuk tapi han kutem. Ék sagam droe digurahi neujak eu, kok bangai lôn. Jadi lé mak meutahu nyang ka eu gam. Kon ka kupeugah han kutem jak eu, ka pakai jak eu cit nyan ka meuramah teuh malée teuh. Muyak woe, udah jak woe teuh. Rupanya sagam bunoe nyoe mantong teubayang-bayang keu sinong bunoe. Tiep-tiep malam jih geuhôi meulumpok. Tiep-tiep malam geuduek ihôi sinong nyan. Teungoh-teungoh malam ka ihôi lé adik lé nyan. Ata meunyoe ureuëng pungo keu inong gob meunan. Lagée jameun bai teubiet honda, asai ka pungo keu honda, bantai-bantai iweng honda. Ka keuh tiep-tiep malam di dibuat deungon mimpi teuhadab sinong bunoe. "Mak, han teungoh ku mak." Kapék ju keudeh ka pajoh ureuëng phon beuleu, "Han teungoh ku mak, lôn cinta that keu sinong bunoe." Kapék keudeh hai gam hai. "Han kupék mak. Nyoe mungken lôn akan maté, lôn kana cinta that-that, lôn akan maté syahid. Lôn cukup brat lôn harapkan cinta sinong nyan beuitueng lôn. Kira-kira padum uleue jak pakat lom mak, jak lamar lom?" Mak neujak sigoe teuk, kadang han tem phon, tem keudua. Geutanyoe dayah peugah proposal. Phon itulak kadang meutujoh goe ka iteurimong. Beudôh teuk geujak. Ah, watée geujak kali nyang keudua, raja geutanda nyoe sinong nyang jak uroe nyan. Ka tapeugah han tatem ka ijak lom, hana malée. Meugeukheun teuk geupeutahom. Kana geupike nyoe hai beuna. Barô lôn tem meukawen sinong si gadih lôn ngon aneuk agam droen hai miwa hai. Payah bi jeulamé upah. Peue jeulamé, lhée neuk boh mutiara, ubé boh iték ansa sineuk-neuk. Teukeujot teuk mak, pat neucok. Barô kutem meukawen syedara lôn ngon aneuk agam gata. Jeulamé jih nam neuk lhée neuk boh mutiara, nyang sineuk-neuk ubé boh iték ansa. Di sagam nyan ka deukhém, péng pih sentan. Iban, hai ka jeuet dan teurimong aju singoh dan mita, peue pat kacok. Bék lé mutiara atom geutai rumoh. Pat kacok, mak neuteurimong ju keudeh. Nyang peunteng droeneuh saba. Man jadda wajada, mak. Soe nyang yakin pasti meudapat. Kah gadoh man jadda wajada. Pat kacok mutiara lhèe neuk ubé neuk putéh angsa, pat cok. Hana peue mak lakèe idin tawoe, beudôh geukheun lé bak raja, "Raja, lôn tuan lakèe idin. Mungken singoh meunyoe na jeulamé ék peuna sigam lôn, lôn jak intat." Göt, nyan geuh meunyoe na, jak intat keunoe, nyoe barô kutem. Beudôh sagam nyoe meuwoe teuk. Ipeuduek di jaroe bak talak. Pat kucok lé neuk nyan, pat kucok. Tapi lôn yakin haba gurèe. Meunyoe tadeungoe haba gurèe, sukses bak donya, sukses bak akhirat. Man jadda wajada. Soe nyang yakin pasti mendapat walau urusan donya. Beudôh di aneuk muda nyoe, jak tanyong teuh bak ureueng gampông, pat nyang le mutiara. Ipeugah lé ureueng tuha, nyan na kamoe-kamoe deungoe, nyan lam laôt pulan jameun kok le mutiara inan. Meujak di keunan. Ah, watèe jak bak binéh laôt nyang ideungoe seujarah inan cukôp le mutiara. Iseuk ngon aki, ngon aki iseuk, cak-cak grong, cak-cak grong iseuk. Rupanya watèe iseuk ngon aki nyan, lingkot kuyôi, sang-sang nyoe tho laôt. Hai ngon aki, ka geukheun lé Allah Taala bak malaikat. Hai malaikat lôn, tanyong sabab aneuk muda nyan. Cukôp hék ka iseuk laôt. Iseuk ngon jaroe uneuen ka keuweuet, gantong ngon jaroe wie. Lheueh jaroe wie han ék lé ngon aki uneuen dan aki wie. Tanyong siat, apa hajat mereka? Pohon jih. Tanyong teuk malaikat, "Aneuk muda, peue peureulèe kah keu iseuk laôt?" Nyan ya eungkôt-eungkôt gara kah. Eungkôt karéng ka bunoe ka keurikèk gara-gara ka iseuk laôt. Peugah teuk, "Pane na, lôn galak keu aneuk raja. Jeulamé geupeundak ka ateueh lôn lhèe neuk mutiara. Meunyoe ék kumita mutiara lhèe neuk ubé teuk ansa, geutem meukawen, lôn keu cinta keu jih." Oh meunan jeuet kulapor bak eungkôt. Ka geulhôi teuk eungkôt. Hai eungkôt-eungkôt ban saboh laôt, lôn peuingat gata. Jih aneuk muda jih cukôp peureulèe keubutuhan keu gata mandum. Nyan meunyoe hana tapeunuhi hajat ureueng nyan, nyan gata lam laôt akan punah, kareuna hana lé ié iseuk lé aneuk muda nyan. Kok iya eungkôt? Ulôn ku apa lupa yo maté jih. Ka meusaho teuk apa? Hah? Apa Daud? Mubina apa-apa mandum saho mandum. Kok surée nyoe, kok abiek-abiek mandum saho. Bi teuh laporan, biuk-biuk sapo jok mutiara keu aneuk muda. Ka keuh jok mutiara. Jok mutiara mandum sineuk sapo. Ting jok mé laôt, ting rhot lé. Aneuk muda nyan jingeuet, oh ma kana rhot. Ting lé. Kok seunang lé. Dudoe jak meusaho teuk. Ban jimeusaho ka saboh umpang meureueh. Nyang target lhèe neuk mutiara ubé putéh angsa. Ban jimeusaho ka saboh umpang. Kok seunang, eh, ka keuh beudôh iwoe teuk. Jikhém-khém lupa raya ikhém. Wan deukhém moh saboh umpang, mutiara saboh umpang, deukhém teuk. Ka keuh iwoe meurumpok ngon mak. "Mak, nyoe ka jadeh tajak bak istana, Mak." "Peue, aneuk?" "Deh neueu, Mak. Putra, na teuingat jameun raja geupeundak jeulamé barô geutem meukawen lhèe neuk mutiara putéh ansa, nyoe ka na." Bai ruwah ikeu mak, saboh umpang lupa raya. Teukeujot mak, "Hai aneuk, pat kacok?" "Peue kacok kon, Mak?" Ijok lé eungkôt apa, ijok lé eungkôt yai, ijok lé labi-labi, mandum ijok. Ka keuh mak ka seunang, aneuk ka seunang. Nyoe tajak bak raja, Mak. Jak seureumpih deuk mak. Jak bonding ôk mak, jak peugöt jeuleubok-jeuleubak beugöt, ôk-ôk, peue kheun nyan bajèe göt, dumpeue ka göt, ibloe keundaraan, ijak teuk. Mak nyoe tajak meuwah tanyoe, silop cungklot untuk beugöt. Meurokon silop Jepang nyoe ka silop cungklot, rak watèe geusok rak rubah geuh. Geujak teuk. Ah, watèe geujak keudeh-keudeh geujak laju bak rumoh raja. Damé cit ka na. Saboh umpang. "Assalamualaikum, Raja." "Waalaikumsalam. Peue na hajat?" "Hai janji uroe nyan, meunyoe na jeulamé lhèe neuk mutiara ubé boh iték ansa, bi aneuk droe keu lôn, nyoe ka na, bai ruwah." Bai ruwah peunoh umpang, teuhah bak raja, geupeusahoe ka jadeh. Padahai hasrat raja geupeundak ka jeulamé di nan, bèk ék item. Tapi Allah neureuncanakan. Karena beureukat keuyakinan bunoe aneuk muda, beureukat deungon haba gurée, rupanya keuheundak jih teucapai. Pakon? Karena cinta keupada narit seorang guru. Ka keuh meutaho di raja nyoe, na cara hai nang hai. Ka nasib pih ka lagée nyan, keuman tapeugah lakoe ka hana tari. Lôn ka leupah kumeujanji, joklah mutiara lhée neuk keu raja untuk jeulamé aneuk nyan. Kawinlah dua. Singkat cerita tapeugah, kawinlah aneuk raja nyang cukup cantik jelita, nyang kehidupan istana, dengan seorang laki-laki yang penuh kehidupan sederhana. Pat dasar penuh dengan keyakinan. Maka adik sekalian yang menimba ilmu di dayah, lewat cerita tanyoe, beuyakin di tanyoe. Apapun meunyoe keyakinan, baik unsur donya atau akhirat akan tercapai, yang penting beutôi-beutôi yakin. Ngon yakin akan sukses. Nyang taharapkan sukses bukan unsur donya, tapi sukses bak akhirat. Meunyoe geutanyoe sukses bak akhirat, Allah Taala geubri sukses lam donya. Maka adik-adik sekalian, cobalah lam dayah nyoe peunoh deungon keutabahan, seumangat modal sangat penting, keyakinan. Nyoe akan tercapai apa yang kita target, akan tercapai apa orang tua target. Mudah-mudahan adik sekalian, nyoe pih ka treb lôn tuan peugah haba nyang program cit secara singkat. Cuma sigohlom geutanyoe bubarkan, tacok saboh intisari nyang bahwa tanyoe udeb lam dayah nyoe harus na tanyoe keupeurcayaan diri. Beutôi-beutôi tanyoe keuyakinan. Berhasil tanyoe bak dayah bukon kareuna kaya ureuëng chik, kon kareuna keuturonan ureuëng além, tapi deungon keuyakinan pribadi untuk tatuntut ilmu. Bék bosan bak mita ilmu. Geutanyoe ureuëng ilmu nyoe manusia nyang sangat langka. Bak saboh saát geutanyoe akan dicari. Pakon? Kareuna ureuëng além nyoe teumasok keu langka. Maka carilah geutanyoe ureuëng além, dan ilmu nyoe adalah ibarat intan mutiara. Bak tamita intan peunoh deungon tantangan, bak tamita ilmu pun juga tantangan. Untuk meurumpok ilmu lawan tantangan. Dan geutanyoe bak tamita iéleumé beuna rasa takzim. Takzim keu gurée, baik gurée rangkang, gurée seumeubeuet, teumasok takzim keu pimpinan, keu waled dan keuluwarga waled, keu aneuëk keuluwarga waled, nyoe beutasantuni, beu geutanyoe takzim beutôi-beutôi, deungon beureukat gurée, tadeungoe haba gurée, apapun keinginan tanyoe, baik lam donya maupun akhirat, nyoe akan teucapai, kareuna haba gurée peunoh deungon hikmah. Kon kareuna keu ria, keuikhlasan tateurimong haba gurée, beureukat udeb, beureukat segala-galanya. Nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan, di mana ada kekurangan, nyoe lôn lakée meuáh. Untuk ngon beureukat, bak ilée tanyoe taanggab beulangkah, tabeujaroe, tameudoá bak Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اختم آجالنا بحسن الخاتمة ولا تختم آجالنا بسوء الخاتمة. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nyoe mantong. Sama-sama kita berdoa, kita semoga diterima oleh Allah, kita selalu istiqamah dalam dayah, dan kita doakan Walid dan keluarga beusehat walafiat, dan doa keu ulôn tuan beusehat, beuistiqamah untuk menimba ilmu agama, di mana kekurangan lôn lakée meu'ah, lôn akhiri ngon lafai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.